Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайн 10-гӀа январь бу, 2023-гӀа шо, шуьца Орци Аслан, ну, канал Human Rights Center Ичкерия, вайн 21 сахьт даьлла Берлин хенца, 23 сахьт Джохар гӀалара хенца даьлла. Марша вогӀийла шаверг а. И текст дуьйна. Шаверг а марша вогӀийла, салам маршалла ду массаьрга а, чу мел веанчуьнга а, чу вогӀучуьнга а. Так. Вай эфир TikTok чохь ю, YouTube канал Human Rights Center Ичкерия, важа вай реалити канал временно заблокированный ду, бан тоьхна, цундела пока кху чохь еш вай эфирш. Шаверг а марша вогӀийла, тахана и ас цӀе тиллина сайн стриман, пхоьалгӀа президент Нохчийн Республикан Ичкерия аьлла, Докка Умаровех лаьцна цхьа жима дийца, цунах лаьцна а дуьйцуш, кхидолу хӀума а дуьйцуш вистхила лаьара суна, хӀунда аьлча Доккех дуккха а тайп-тайпана хӀумаш дуьйцу тӀаккха, гӀаьскхаш дуьйцу царех, тӀаккха гӀаьскхашна йохкарш цхьа шнареш дуьйцу иза, юха цхьацца болу ца кхетачара а дуьйцу, цунах лаьцна диканиг а дуьйцу, гӀонаг а дуьйцу. ТӀаккха дуьненан юкъара низамца террорист ву аьлла признать вина, Имарат Кавказа йина, признать террористической организацией Американо, ООН-о ша Докка вина. Цундела дӀаволалушшехь аьлла суна, муьлхха а террористический акт, террористический акт бохург некомбатант, то есть незаконный цель, дуьненан юкъара низамо магийна йоцуш йолу цель тӀамехь, иза вай оправдывать еш яц, оправдывать я вай я йиш яц, я бакъо яц, тӀаккха иштта дина долу хӀуманна вай реза дац. Амма вай президент хилла ву иза, тӀаккха исторический личность ю иза, вай историяхь вуьсур волуш саг а ву и, хазне санна боккха болх бина а ву и, вай маршоне тӀехь гӀаьскхашна дуьхьал тӀом беш, гӀаьскхашна, гӀаьскхий охьаоцуш, уггара а самый результативный эр дац вай, ну, результативныйчарех уггара результативный волуш Докка Умаров вай мостагӀий, вайн чу баьккхина болу гӀаьскхий муьжгий охьаоцуш болх бина саг ву, тӀаккха боккха тешам болуш хилла саг ву, даккха лаккхара даржашкахь хилла саг ву иза, служба безопасности, кхин цхьацца фронт возглавлять еш, командующий волуш. Юха тӀаьхьарий вице-президент хилла цунах, юха президентах хилла. ТӀаккха цуьнан гондахь болчара тешам белла саг а ву иза. ТӀаккха вай президент хилла ву иза, гӀазотехь дӀакхелхина а ву иза оцу некъа тӀехь. Юха а ца волуш, къар ца луш, цхьанна хӀуманна тӀехь царна ша эша а ца войтуш. Хьал цхьацца болчара цхьа аьшпаш буьттуш, цхьа нах бу-кх буьйла а белла лелаш, Доккин цхьа вилланаш юй, цхьа ахчанаш дуй бохуш. Цо цхьа а шена ахчанаш а ца ийдина, цхьа а вилланаш а ца хилла цуьнан. Хазне санна чӀогӀа хало лайна цо, оцу халонах чекхваьлла иза, валара иштта цхьа баттахь, меттахь а Ӏуьллуш, отравление хилла велла и, цундела цунах лаьцна. Тахана Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дӀа мел вахана волу вай кӀант а, йоӀ а, Дала гӀазот массеран а церан къобалдойла. Цунах лаьцна тахана стрим цхьа жимма и вуьйцуш дӀагӀур ю-кх вай нохчийн маттахь. ТӀаккха дӀаволавалли, тӀаккха хӀара цхьа еса хӀума ю кху чу йоьгӀна. ХӀара ас дӀайоккхур ю кхузахь. Степан Мазепа бохуш, цхьа чорт ду кхуза чу деана. Иштта аларна бехк ма билла, просто цо Доккина, иштта вай Ичкерина хӀумаш яздеш вуй цу чохь, цундела боху шуна аса цунах. ТӀаккха вай дӀаволалушшехь, по традиции эр ду-кх вай цунах. Вай потеряш, Украинехь гӀаьскхаша йолу потеряш а юьйцуш, Украинехь цхьа жиммал украинчийн потеряш хилла, вай лара мегар ду и потеряш, но иштта хӀума хилла. Юха тӀаккха массаьрга а салам маршалла ду шуна, вайнах марша вогӀийла, Алик, кху чохь мел верг а, ша верг а марша вогӀийла. СО Адам Нохчийчоь, анархист, мину романтик, ша верг а марша вогӀийла, ша верг а чу, керла чу веанарг а, Комментарий ца яздинарг а, ша верг а марша вогӀийла шу. Ва алейкум ассалам, ша верг а марша вогӀийла. ТӀаккха потеряш юьйцур ю вай Украинехь долу хьал, цигахь чӀогӀа луьра самсабелла боьдуш, чӀогӀа луьра тӀом бу цигахь хӀинца чӀагӀбелла боьдуш Соледарехь, Бахмутехь. 710 муьжгий вийна дӀадаханчу суткехь. 112 эзар 470 вийна, общий итог хьалаьцча. Чу веана волу гӀаьскхи. Йиъ танк йогӀийна, ворхӀ бронированный машен йогӀийна, боевой бронированный машен, йиъ артиллерийский система йогӀийна, йиъ БПЛА оперативно-тактического уровня чу яийтина, цхьа корабль, катер догӀийна, бархӀ автомобильной техники, цистерна йогӀийна. Иштта хьал ду. Так. Ва алейкум салам. Чу мел вогӀучуьнга ас юха-юха саламаш хьайийдер дац шуьгара, вежарий, йижарий. Цундела, общем, дукха шуна массаьрга а салам. Докка Умаровех лаьцна вай дуьйцуш, вай хьагуллуш, хӀара стрим сохраниться дийр долуш, хӀара записехь хир ю шуна, сан канал тӀехь, Human Rights Center Ичкери тӀехь хир ю шуна хӀара, TikTok чохь сохраниться ца до кхо, окху чохь хир ю. ТӀаккха Доккех лаьцна эр дара ас, Докка 16-чу, 6-чу шарахь, 2006-чу шарахь, вай президент хӀоьттина, Абдалхалим Садулаев дӀакхелхинчул тӀаьхьа, и декъал хиллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цхьана шарахь сов, цхьана шарахь кхаа-беа баттахь, 17-чу июнехь, 2006-чу шарахь, 17-чу июнехь, 2006-чу шарахь президент хӀоьттина Докка. Цул тӀаьхьа 7-чу октябрехь, 7-чу октябрехь, 2007-чу шарахь, президент ша волчара, Ичкери президент волчара, и дарж Ӏадда дитина, Имарат Кавказ кхолла а кхоьллина, хӀунда аьлча цунна юххехь бисина нохчий кӀезиг бара, бакъдерг дийцича, тӀаккха нохчий хьала сайн хетарг ду ас бохург, хӀора саго, муьлхха еш йолу решение цхьа, тем более иштта саго, шен ша долу вахар, дахар, оха тӀе охьадиллина волу саго, просто так йина яц и решение, цхьа ямартло ян гӀерташ, цхьаннен гӀу болх бан гӀерташ йина яц. Шен гӀаскхашна дуьхьал летташ, шега далуг дина цо, но цу хенахь шена тӀера и президентский дарж охьадиллина, цо Имарат Кавказ возглавить йина, Имарат Кавказ. Имарат Кавказ уже куьйгалхо и ша волуш хенахь, цу хенахь йина ю, и цхьацца йина йолу теракташ а, цо йина бохуш юьйцуш ерш а. Цундела Ичкерин цхьа зе диний, иштта диний бохуш, цхьацца кхетам боцучу наха а цхьацца хӀумаш олу цунах, Докка Ичкерин зе цо дан а ца дина, цуьнга дан а лур дацара лиъча, я цунна и луург дацара, хӀунда аьлча Ичкери байракхана кӀелахь дуккха а тӀемаш беш, шиъ ваша дӀакхелхина Докки тӀом беш. ТӀаккха зе дийр долуш вац и, вай дича а вацара-кх иза, вай дича а и дийр долуш вацара иза. Юха 2013-чу шарахь, 2013-чу шарахь, 7-чу сентябрехь Докка дӀакхелхина, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, 6-чу августехь цу шарахь, цхьа бутт хьалха, яа хӀума йиъна цо, дӀабоьлхуш, новкъахь дӀабоьлхуш хенахь, цхьа вай тӀемалой хилла цигахь, гӀалгӀай тӀемалой хилла цигахь, царна тӀе а нисбелла, цаьрца жима кхаьллина-кх цо яа хӀума. ТӀаккха цуьнан царна кхин виъ муджахӀид а, кхин виъ вай тӀемало а дӀакхелхина, Докка жима алсам ваьхна, и ас Кавказ центр тӀера ю информаци соьга ерг, Докка цхьана баттахь бала хьоьгуш меттахь Ӏиллина, цул тӀаьхьа иза дӀаваьлла. Иштта хьал ду. Так. Докка гӀаскхашна хазнеша санна чӀогӀа везаш вацара, Цунна цхьацца теракт йиний, хӀара диний бохуш цхьацца хӀумаш тӀекхоьллира цунна. Юха Докс ша вай бусалба нах далахь, ша дерш объединиться дина, гӀарчӀа дуьхьал долу тӀом бан беза аьлла, къамел дира Докс. Со кхетарехь, сай кхетам бу ас бохург, Док оцу дуьненна массарна тӀом кхайкхабеш вацара, суна дуьххьара иштта хийтара иза, но вай, цо иштта олу цу тӀехь, суна, со хьакаре хьожур ву цо, цаьрий, ну, ца лоху аса иза, цо олу цу тӀехь, сай дешца иштта кхето хьожур ву со. Цо олу, вай цхьа бусалба нах далахь, массанхьа Иракехь, Палестинехь, массанхьа вай тӀемаш беш болу нах вовшах а кхетта, вай тӀом бан беза, вай цхьаъш хила деза, кафирша шаберш цхьаъш бу, вай бусалба нах цхьаъш хила деза аьлла, иштта дӀа а кхайкхабина, иштта религиозный тӀаме даьккхина цо и гӀуллакх. Сан кхетамехь цо и дара шена гӀо, финансаша а, массо а агӀор шена поддержка еш дина хӀума ду цо и динарг. Цо цхьанна пачхьалкхана зе а ца дина, цхьанна пачхьалкхана цо и аьлла дешнаш доцург, цхьанна меттехь цхьа теракт йиний, цхьа гӀаскхи воцург я россиянин воцург, цо нападение е аьлла приказ деллий, цхьа хӀума дац. Вай, цунна цхьацца ду дуьйцуш иштта, метро эккхийтиний, Невский экспресс поезд подрыв йиний, Домодедово аэропорт 11-чу шарахь эккхийтиний бохуш. Иза хила мегаш ду, Совет Безопасности ООН-о и бахьана дина, Аль-Каидаца связанный ву, теракт йина ву аьлла, включить вина. ТӀаккха суна цу Совет Безопасностига, кху дуьненига иштта къамел деш хилча ала луур ду, цу Совет Безопасности чохь, например, Ӏаш ерг Россия ю, тахана цу Россиян дан хӀума доцуш, Сирехь газ тоьхча, хӀуъа дича, цунна дан хӀума доцуш Ӏаш бу, шаберш, хӀунда аьлча Россия право вето йолуш, пхеа пачхьалкхехь цхьа пачхьалкх ю Россия, право вето йолуш, бакъо йолуш, и вето наложить ян. Цундела цу Совет Безопасностига, кху дуьненига Док террорист ву аьлла шаьш признать веш хилча, Путиний, Патрушевий ван везара аша признать аьлла, и эр дара ас цаьрга, хӀунда аьлча Докс цкъа бийшина болу зударий, бераший дамаш ца лелхийтина, Путинс, Патрушевс санна. Но цаьрца со вовшах а бетталуш, цаьрга право вето дӀа а луш, геноцид еш йолу, не просто дамаш лелхийтина, теракт йина цара, цӀенош лелхийтина, теракт йина. Геноцид дина 300 эзар нохчий гражданаш, Ичкери гражданаш байина волу Путиний, Патрушевний ца еш йолу цара, цу Совет Безопасности ООН-о бохург, суна иза нийса ца хета. Американцаша, США-но включить вина и 5 миллион долларов кхайкха дина цунна, цу тӀехь дерг ас къуьйсур дац, хӀунда аьлча Американо, цу юкъе уже Россия хьакхелла ца хилча, шен цхьа бахьана долуш, юридически правовой хилча бен Американо и деш дац, хӀунда аьлча Америка вайна гӀо деш хилла ю, Англи вайна гӀо деш хилла ю. Цундела цхьа бахьана долуш цара и дина хир ду, и бахьана хӀунда дара, дацара тӀехь хуур ду вайна, хӀара тӀом дӀа а баьлла, хӀара шадерг дӀа а дирзина, хӀара кего даьккхинчул тӀаьхьа. Но и хьан террорист ву бахахь, и террорист боккъала валахь а, исторический личность ю иза, вай президент ву иза, вай пхоьалгӀа президент ву иза, дуьххьара вай президент Джохар Дудаев ву, цул тӀаьхьа, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа вай хӀоьттина Зелимхан Яндарбиев ву вай, цул тӀаьхьа тӀом дӀабаьлча хаьржина президент Аслан Масхадов ву вай, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа Абдулхалим Садулаев хӀоьттира вай президент, и Абдулхалим дӀакхелхинчул тӀаьхьа Док Умаров вай президент хилла ву, иза пхоьалгӀа президент ву. Оцу президентах шен дарж дӀа а хецна, шегара и дарж дӀа а делла, дӀа а даьккхина, шен имарат возглавить дина, чисто оцарна, гӀаскхашна дуьхьал тӀом беш дӀавахана саг ву. Суна хӀинца личносташ вай йийцарх, и йина поступкаш, ша личность ца юьйцу вай, личность дика ву алар бен Доккин хӀинца, как нохчо къонах ву алар бен кхин сан цунна ала хӀума дац, амма как политический деятель, как воин, суна хӀинца и Имарат Кавказ кхайкхар нийса ца хета ас хьалха а аьлла, хӀинца хӀунда ца хета аьлла, сайн кхета вала а суна. Цу хенахь, цо и кхайкхеш хенахь, ас дог поддерживать вина а ву, хӀинца а поддерживать вийр а ву, хӀунда аьлча и сан президент ву, цуьнгара гӀалат даьллехь, ца даьллехь, цо йина йолу цхьацца поступкаш ас поддерживать ца ярха, Докка сан президент ву, ас лаьрра а ву, суна веза а ву, ша волу вай президент санна, ша волу вай тӀам тӀехь мел тӀом бинарг, цӀенна шен чекхваьлла волу кӀант, йоӀ санна, суна цунах зе хӀунда хета, и Имарат кхайкхар, цара тӀемаш а бира, цу хенахь вай нохчашна тӀехӀоттина долу аца муьжгаш, и таӀзар, и ницкъ а вайна тӀехӀоттина болу. Цунах вайна пайда хилар аьлла мегар долуш хӀума ду хӀинца, хӀунда аьлча и вайна тӀера и фокус внимания олу цунах, и дӀаирзина Дагестане, кхечу кавказский республикашна, российский республикашна тӀедирзар и хӀума, тӀаккха мелла а Нохчийчохь паргӀато, мелла а адам, мелла а аьлла хета-кх суна. Суна ца хаьа цигахь иза. Дуста деза специалисташа, эксперташа хьажал. Ну, суна иштта хета, цо цундела дина ду аьлла хета суна иза. ХӀунда аьлча сан бусалба ваша вуй, тӀаккха цунна оправдание каре еза-кх сан. Амма цунах даьлла зе сайна хетарг эр ду ас, аса хилла долу хӀуманах. Цунах даьлла хилла долу зе тахана вайн юкъахь непонимание хилар, вайн юкъахь барт бохар хилар цунах. Нагахь санна Доккас ша вай хӀора президенти вице-президент хуьлуш ву, американский система ю вай, Нохчийчохь президентский система ю, президент и вице-президент хуьлуш ву, президенти зам вуй. Цу вице-президент дӀа а делла и гӀуллакх, тӀаккха Имарат кхайкхина дӀаваханехьарий, тӀаккха вопросов у меня не было бы, цхьа а сан кхин цхьа а хӀума хир дацара, шен тӀом дӀахуш дӀавахана, дальше шен гӀаьскхашна дуьхьал ша арабаьккхина некъ дӀахуш. Амма вайна хаьа яц, цо витина вице-президента, цо дӀаделла документаша, цхьа хӀума, цундела вайна юкъе боккха бу цхьа барт буй, иза цхьа гӀурт хилла кхунах дац, ма-дарра аьлча дац, хӀунда аьлча кхетам, сан кхетамехь боцуш цхьацца нах бу Докка, иштта Докках поддерживать веш, иштта а деш, шадерг деш, но цунна тӀехь долу хӀуманах ца кхеташа цхьацца нах бу дальше ца хууша, в силу разных обстоятельств цхьацца долу хӀумаш ца хууша, цхьацца долу хӀумаш ца кхеташа. ХӀинца цундела, тӀаккха хӀинца Имарат Кавказ террористический признать Американо йина, хӀун ю хӀара, Вене, Австрия, хаьа вайна, Имарат хьо юкъахь состоять деш хилча, хьуна хан туху и террористический признак. Просто за то, что состоишь в террористической организации, уже террористической организации ю, хан туху. Цундела и хӀумаш цхьа йоккха запутанный ситуация хӀоьттина цунах. И хӀума цо дар бахьанехь дац, хӀунда аьлча цу Имарат юкъехь гӀаьскхи агентура шорта гулла а елла, под видом агентуры, под видом борцов за независимость, борцов, религиозных борцов, хӀинца Имарат Кавказ чисто религиозный тӀом бу цара беш берг. Вай Ичкерино бинарг национально-освободительный тӀом бу, религи вайга цхьаммо юьйцуш яц, религи йоккхуш дац, дин доккхуш дацара вай, цундела вай иштта тӀом бацара беш вай. А Доккас уже болинарг, цу хенахь болинарг, иза уже религиозный тӀом бара цо беш берг, дин доккхуш, да, шарӀ дӀахӀоттадеш, Имарат дӀахӀоттадеш, там, цӀераш а, массеран а уже цу тӀе далийна. Доккас долийна дацара иза, Имарат кхойкхуш а хӀинца Удугов ву боху, Ӏийса Умаров бохуш, Удугови ваша, и ву боху цу тӀехь лаьттинарг. Ца хаьа суна, ша долу цигахь йолу хӀумаш, и моменташ яц, и ша йолуш, уьш суна ца хаьа, цу юкъе баьхкинчу нахана и ша дерриг хууш хир ду, цара дуьйцург хир ду, и цкъа маца дӀаяздина, я хан-зама тӀе ма кхаьчнехь, шаьш хьадийцина, вайна хоуьйтург хир ду и ша дерриг. Но Имарат, под видом Имарата Кавказа гӀаьскхи агентурано доккха болх бира. Цундела хета суна цунах хилларг. Ни цу хенахь цо кхайкхеш хенахь, сиюминутно вайн цунах пайда хилар. Хила мега цунах пайда. Вайн нохчий тӀера фокус внимания дӀа а яьлла, кхечу агӀо и дерзар. Но и цо шен вице-президент ца витари, юха цо и хан яьллачул тӀаьхьа, и Имарат Кавказ наха использовать еш, хӀинца масал ду-кх оцу Венехь чувоьллина цхьа накъост ву, Малыш бохуш. Абу Хьамза шен цӀе йолуш, Магомед Ибрагимов бохуш. Цо судехь, иштта хьалабахийтинчара пӀелг охьа ца бохуьйтура боху цо. Судехь, цу судехь хилла Хьусайн Исханов ву, кхин а нах бу цигахь хилла свидетельш. Цара хьадийцина ду, ас масийттаза аьлла а ду иза, цара кху сан эфир чохь дийцина ду иза, и хӀума Хьусайнас а дийцина и хӀума. Ша Кадыров, мила вара, цхьа зударшна электрошокер ечча хилларг, цхьа мэр ву ша бохуш, цхьа вара-кх цигахь, зударшна электрошокер ечча, Кадыров, цхьа вара-кх иза. Цуьнан и шен куратор волуш, ша ГРУ тӀе боху, ФСБ тӀе болх беш ву бохуш. Цу накъосто къамел дина, хьал вай Лопотта дӀа а бахийтина, цигахь байина болу нах, ша агент вара, границал дегӀа ма дойлинехь, ша иштта дӀалачкъа везаш вара, уьш байа безаш бара бохуш. Цу судехь, цу кхелехь, Австрехь, Венехь, цо ша хьадина къамел ду и. Цу накъосто ша хьадина къамел ду и. ТӀаккха и нах хӀинца оцу Имарат юкъахь бу шаьш бохуша, иштта гӀаьскхашна тӀе болх а беш, вайн юкъахь нах хилла, к большому сожалению. Цундела цунах хета суна хилла долу зе и Имарат кхайкхар. Цу хенахь, может быть, пайда хилла цунах, но юха цул тӀаьхьа. Но хӀинца Ислам Кадыров, Дела реза хуьлда, цундела кхетам кхетийта боху ас, вай тахана Докс шадерг решить дан дезаш дац, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вай решить дан дезаш ду хӀара хӀума дуй, вай цунах кхета а деза, разобраться а дан деза. ТӀаккха вай юхадогӀу основа, к сути проблемы. Вайн юкъера гӀаьскхи маза буй, гӀаьскхашца связанный верг, и вай дӀа ца ваккхахь, вай достаточно доказательств яцахь, и гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, вайн зен деш ву аьлла. Иза ша просто йистагӀваьлла, и Ӏад Ӏийча, пока кхин соьх цхьаммо я тайпа деш хӀума ма даци, даци, кхузахь кхин къахьоьгуш нах а ца го вайна цхьа, дукха болхаш, белхаш беш нах ца го вайна. Бу интернет чохь цхьа цхьана информационно, тахана вай информационно бен кхин вайгахь таронаш яц, цундела и тахана чӀогӀа важный тӀом а бу информационно вай дӀалуш болу тӀом. Цундела вай разобраться ваьш дан деза-кх вай, дуй, тахана. Шадерг, хӀа, Докс динийра, всё, Док бехке ву, тӀаккха Имарат тӀехь мел хӀоьттинарг. Тахана со ву-кх Имарат тӀехь хӀоьттина хилла саг. Тахана ас Имарат поддерживать дина ца йина, и Имарат хӀун ду хууш, цунах тӀехкхуьуш. Йина ас и Док вайн президент ву, цо боху и аьлла. Иштта дина ду ас, поддерживать сан яра хӀун дара, дагца поддерживать яри, цу Докс бохуш дерг поддерживать дара. И бекхий дацара, но хьавеанарг, дӀавеанарг, больницег, кхег хӀума хуьлура цунах, всё, цу тӀехь кхин. Иштта болх вай дӀабахьа беза, вай ваьш къаста а дезара хӀума дуй. Цхьа а вовшен Ичкери хӀун аьлла динарг тагурт юй бохуш, цхьацца наха хабарш юьйцу. Цхьа шайн хьекъал ца кхетам хиларе тера до цара деш долу къамел. Ну, тахана Дудаев, Масхадов, и Докка цу Ичкери президенташ хилла бу, эзаршка вай кӀентий цу Ичкери байракх кӀелахь дӀакхелхина бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа Докс хӀинца Имарат дӀакхайкхичу хенахь, всё, и шайга тагурт хила, и шайга расстрелять йийш ма яц и? Яц. Яц. Я цо Имарат кхайкхичу хенахь, хӀа, всё, хӀара ша берш террористаш бу бохуш. Террористаш бу бохуш берш, Путин, Патрушева, Совет Безопасности юха а олу-кх ас, ООН чохь бу, цара и включить еш хилча Док, Путин, Патрушев ван веза, Бортников ван веза, Зданович ван веза, кхин дуккха а бу уьш, охьа багарбан, Шойгу ван веза, Рушайлов ван веза, дукха бу уьш, террористаш бу аьлла дӀакхайкхабан беза. ХӀан-хӀа, уьш дӀа а ца кхайкхабеш, уьш принимать беш, Имарат Кавказ террористический организаци ю аьлла, кхело признать йина ю-кх Австрино, цига Венехь. Церан Австрера и цхьа министр иностранных дел яра-кх и цхьа йоккха саг, Путиница халгӀа а юьйлуш. Теракт бохург ма инзаре ирча хӀума ду иза. Магийна ма дац иза, динца, вай бусалба динца, дуьненан юкъарца, низамца магийна дац иза. Амма и теракт йича хенахь 10 саг вуй, 100 саг вуй, 1000 саг вуй цхьа теракт йича. А геноцид еш 300 эзар, просто хьо нохчи ву аьлла вуй. И самый тяжкий преступление лалуш ю. Теракт ма это метод ю. Сам йина йолу страшное преступление ша, гӀаьскхаша, иза цхьаммо хьийгӀеш яц. Цундела я не сторонник того, ша дег вайн тӀе а диллан, хӀа, всё, вай террорист ду, вай, хӀун динарг, вай дог террорист а ву, важа верг террорист ву, хӀара ду аьлла, дӀататта. ХӀа-хӀа. Со цуьнан сторонник вац. ХӀунда аьлча и вай истори ю. Тахана гӀаьскхаши шай истори ю, американцаши шай истори ю, немцаши шай истори ю. ТӀаккха цара шай хӀума шаьш нисдо, вай цхьаннена дала дийш дезаш дац цара иштта багӀар аьлла. Вай хӀума отстаивать дан дийш ду вай. Тахана дог цара ву боху и террорист, бакъдерг бакъ хила деза, суна а хета цо еш хилла йолу и бакъ далахьнаг санна, цхьа гӀалгӀа кӀанте царна вист а хуьлий, Домодедово аэропорт тӀехь. Эккха и кӀант хӀинца. Суна хьагинарг и ду, Кавказ центр ву, расписывать дури. И Кавказ центр ю, и пропаганда лелийнарг. Вай имарат кхолла езий, хӀара шадерг дан дезий бохуш верг. Дог президент хила лууш а вацара, дог президент ца хила дӀа а лечкъина, и хьалха баттахь, цхьанна связи ца волуш ша, тӀелоцур дац и бохуш, Ӏийна ву, вита а ца витина, хӀан, хьо вуцург хи ва вац, а дӀабахьа бийсар болу аьлла, доккиг дӀабахьа, тӀедиллина ду цунна. Цундела и шадерг цунна лаа а ца лууш, а цунна и тӀе а диллича, юха вай иза ша йолу нехаш цунна тӀе а хьаькхча. Цундела да суна нийса ца хета, цунах санна и бакъ далахь, и кӀант оцу аэропортехь маьрша нах бу-кх цигахь леланаш, ну, маьрша бохург ду, гӀаьскхи, фашистский Россия, ну, вай охьахӀаллакдеш дара, ну, вай бакъо яц. Низамца дуьстича боху ас, дуьненан юкъарчу дуьстича низамца боху ас. Цундела иза нийса ца хийтара суна, иза нийса ца хийтара суна, цо дуьнене Израиль, Америка, массарна тӀом кхайкхабо ша, иштта тӀом кхайкхабо ца бара цо, но ша берш уьш цхьаъш бу, вай цхьаъш хила деза бохуш цо къамел дара. Иза цхьа нийса ца хета суна, хӀунда аьлча, ну, сомнение ю-кх иза как рядового гражданина Ичкерии. Докка шен некъ дӀагӀуш саг хила ву. Цундела иштта хьал ду-кх, иштта бу сан кхетам цунах. Цундела шайна хетарг ала ларло кху чохь, хӀунда аьлча и докк вийцара, и тема, например, ваша, егӀи мажош охьахецна, докк багах ваккха ца ваьхьаш нах бу вайн дуккха. Но цунна цхьа объяснение ю, хӀунда аьлча сразу хьо исламист вуй, хьо террорист вуй эр ду. Тахана суна эр ду. ХӀинца исламисташ, террористаш бу бохуш берш бу-кх оцу чохь охьахевшина, цхьа болтать деш. Со вен гӀерташ, со дин чуьра ара вохуш, иштта нах бу цу чохь Ӏаш. Амма цкъа цара я хӀинца Зелимхан Хангашвилин кхел еш хенахь Берлинехь цига цхьа да гучу ца велара, егӀи мажош ерш, халифаташ еш берш, бусалбай ваша вийча цига поддержкана ас кхайкха а кхайкхара, масийтта сага а ца вера. Но хӀинца а доккина аьлча, иштта хӀума аьлча, тӀаккха хӀара терроризм докка оправдывать веш ву аьлла, цундела царна проблемаш хила мега. Цундела ларло, шаьш олуш дерг ойла еш аьлла, терроризм вай цхьанна а видехь вай поддерживать еш яц. Не просто вай хӀара, просто дуьйцуш долу хӀара иштта, эфирехь долу дела иштта, валлахӀи, шалхо йолуш къамел ма дацара, боккъала и доккха синехь, и Басаев синехь, и нах ас лоруш нах хилла бу, я уьш хӀинца бац, белла уьш, царна тӀе нехаш хьийкхар вообще осал хӀума ду, хӀунда аьлча велла волу саг дӀаваьлларг дӀаваьлла ву, цкъа ала аьлла, всё, цу тӀе Ӏаддитчарна, цуьнан дикалла лаха езаш ю вай, а шадерг а цуьнан бехк бу, иза ву аьлча, иза несерьёзно хӀума ду, хӀунда аьлча радикалаш болуш, кхин а болуш, дийна а болуш нах бан ма буй вайн хӀинца аьлла йолуш, церан цӀераш ца йохуш дац. Делла долу леффан хьан а катор ю, дийначун тугӀал олу-кх вай. Иштта хӀума ду. Так, шу комментареш вуьйшур ю ас, шайна хетарг а ала, вежарий, йижарий. Лара а ло шаьш олуш дерг аккуратно ала. ХӀунда аьлча тема щепетильная. Так. Вара Ислам, аса, я его помню лет 8, о одном и том же говорит. Сколько я его помню, лет 8 Аслан об одном и том же говорит. Здесь про сацакхи, ахьа бо, со бо, 8 лет об одном и том же говорит. Так. Докс булин баца, баца, ассаламу алейкум, я за рулём, но с удовольствием послушаю. Мегар ду, Маш, ва алейкум ассалам. Ойла еш ма бацара уьш кхин ошибкаш ца йолуш. Бакъ ду иза, ой, ошибкаш йоцуш цхьа да вац, ошибка яц боху. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Так. Всё будет Ичкерия, Боже, храни Америку, смерть России, бо Асланбекс. Амин, амин, амин. Асан, мне сегодня сказали, что ши нохчи кӀант депортировали в Россию. Да, леди? Уьш муьлш бу теша? Тузикарам ца хьовсина теша, да? Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Усман. Так. Так, так, так. Ва алейкум ассалам, Питер Вольф, марш войла, шавига марш войла. Так, собар дилаш комментариш. О, Путино ду чӀогӀа шел дийр ду тхо аьлла, кху Европехь дац, газ, свет, шадолун тхан дӀа а даьккхина, йовхо са ца даккхало тхо кху чохь. Ду чӀогӀа шел делла, хьацарш дерт тхо кхузахь. Температура плюс 7 ю, буьйсанна тхан гӀуж догӀа ду оьш, январь месяц, короче говоря. Путине укх ца гӀуьлу моьцца. Асан, хьуна ца лаьа, не могу не сказать. Так. Так, религия опиум для народа, религия а закон къаьстина хила деза. Да, религия а закон къаьстина хила деза, Усман. Со согласен ву ахь бохучунна. Динна, политика юкъе ца хьедеш къасто дийш ду вай. Вай тӀом беш хенахь цхьа цуманаш юкъе нисдаларх. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, костюм дӀаяккха. ДӀаяккха мегар дара, йитар ю ас пока. Нормально, да. Иногда видел Доку, он на 30-м участке жил. Да, Док ваххабист вацара, Док сал тӀемало вара, он воин был. Док шолгӀа тӀом хьалха бу багӀар, жамаӀатчу адам дуьхьал даьккха даьлла, коьртах приклад еш. Док шолгӀа тӀом хала бу багӀар, жамаӀатчу адам дуьхьал даьккха даьлла, коьртах приклад еш. Бакъдерг дийча, цигахь ша верг ларавелира нохчи борз. Ма-дарра вай дийча дуй, и жамаӀаташ ю бохуш, хӀинца вай тахана олу, хӀинца кхуза Европехь бу хӀинца, например, и цхьацца блогерш бу, гӀаьскхашна тӀе болх беш хьабахкийтина. Суьдхочун бераш а ду, дӀа а хӀуьттий, Аллаху акбар бохуш, мохь бетташ кхузахь. Вайна тахана уьш хьал доцуш, дӀа а хӀуьттий, и хӀумаш дуьйцуш ю хьал хьабахкийтина. Кхиберш а бу, шаберш дин дуьйцуш а бу. Цкъа тӀом бина, шайна хало йийр йолуш, дӀакхелхар болуш нах бац, шайн копейка йоккхуш бу, ну и цара дуьйцу и. Цундела иштта цу хенахь и дин, религиозный тема использовать еш, хӀунда аьлча иза цу хенахь в тренде яра, модно дара иза, дийца массара а дуьйцура иза. ТӀаккха суна гиний, хезий хӀумаш ду-кх уьш цаца. ЕгӀи мажош охьахуьйций, цу хенахь вай цӀа героин яра, фальшивый долларш дара, уьш гӀаьскхаш чу ца деъча, хила йиш йолуш хӀумаш дацара иза. ТӀаккха вай Нохчийчохь перевалочный пункт шина, тӀаккха егӀи мажош охьахецна, героинаш чу а уьйш, шаьш хӀун леладо а ца хууш нах бара. ТӀаккха и дин бога, и религи бога, и салафизм бога, ваххабизм бога, иза хьал цхьа буьрстий, чӀогӀа леташий, там хӀума лачкъеший, ишттаниг ма вац и. Иза религиозный, хьайн Далла еш йолу, хьайн нис еш йолу юкъаметтиг ю, хьайн Делан Ӏамал юкъахь еш йолу. И дара цигахь хила дезаш дерг. Цунах оцу мажоша паспорташ, удостоверениеш олу-кх цунах, удостоверениеш до, и маж йоккха мел хуьлу а, хьо чӀогӀа а волуш, иштта хӀумаш леладора. И хӀума хила ду вайна. Тахана цхьана ваххабисташна вай тӀетехча а нийса дац иза. Тахана Масхадовс, например, цхьа ваххабист вацара Масхадов. Америка царна юкъаметтиг ца нисйира Масхадовс, тахана хӀинца дӀакхелхина Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Но тахана Доккина кхаьччарг цу Аслан Масхадовс бина болу болх бара Доккина дӀакхаьччарг. ТӀаккха Масхадовн гонда агентура яра. ХӀинца, например, олар-кх вай дац, суна тахана, хӀинца со цу юкъахь волуш а волуш, хӀинца Масхадовн гондахь хилла агентура, хӀинца дийна нах бу-кх уьш, дийна а бу уьш, хӀинца керла Ӏедалца а бу уьш, бехаш бу уьш шайн дика маьрша, шайн копейка а хӀума а йоккхуш, бехаш нах бу уьш. ТӀаккха тахана суна хӀара шадолу сурт, со цу Нохчийчохь а волуш, оцу политика юкъахь а волуш, хӀинца санна со погружённый вопрос изучать деш, научном смысле эр ду-кх ас, со волуш валаре, ас вийр вацара Масхадов поддерживать. Ас Масхадов тахана кхинаг ма вара, дӀа а кхайкхийр вара, вен а, ваккха а, бен а ца хеташ, цунна гондахь агентура ю аьлла, агентура юй сан туса ма еллинехь. Но и тӀом дӀабаьллачу хенахь вай цхьа машар бийр буй, хӀара дийр дуй, берт дан дезий, кровникаш бита безий, вай дайа ма дайари цара, ма дара аьлча, оцу гӀаьскхашца а бойла, дуьххьара вай цӀий Ӏийна буьйлабелларш, оцу гӀаьскхашца бойларш ма бари, и гӀаьскхи чубалийнарш а уьш ма бари, и первый тӀом болабалли, и оппозицеш Урус-Мартанехь, Теркйистехь, и шайн завгаевский движение лелош. ТӀаккха Аслан Масхадов цаьрца массаьрца заигрывать деш вара. ТӀаккха Америке вахча, Америка вайна хуже ю Россиял. Хьан йогӀийна разрухи Ӏуьллуш гӀала ю, йогӀийна республика ю, Нохчийчохь мацалла ю, хӀинца и дийцича-м хаза дац иза, Нохчийчохь да ум йоцуш меттигаш бара-кх, жаржа бууш меттигаш яра-кх вай Нохчийчохь. Ма-дарра дийцаш дуй, а цу хенахь вай Россица хила деза бохуш къамел деш верг, лартӀехь ду иза. Цу Россино цу ден тӀе далийна хилча, и шайла агентура цу Россино ялийна хилча. Вайн Америка 100 раз хуже ю Россиял а бохуш къамел дар. Конечно, тахана Докки йийр яц ошибкаш йолуш, Масхадов йийр ю, йойла йолу ошибкаш дац, хӀунда аьлча Докки карахь хӀумма дацара. Док был простым солдатом, первый тӀом дӀабаьлча и молодой пацан хилла, ша и 64-го года рождения ву и, цу хенахь 94-м 30 шо ду цуьнан, 32 шо кхаьчча, 97-й год, 96-й год, 97-й год, 32 шо кхаьчча. ТӀом бина, ша деггина, ша дег чекхваьлла саг хилла, тӀаккха криминал лелийна, иза вайна хууш ду, тахана Док, хӀинца иза секрет яц, тахана криминал ямма, хӀинца олу, бандит варий, изий важий олу. Бандит хила ма дуьйнал оьшу. Цхьацца болчаьрга и дуьйнал дац, и бандитал дӀакхеха. Россия бандит хилар ма цхьа грамм предусудительный ца хета суна. Цхьа грамм цу сагана билла са бех бац, Россия бандит хилла. Да, Нохчийчохь юха лелийна йолу криминалшна, конечно же, иза вай цхьанна агӀо оправдать дан йиш яц, и Док сине, хьа а йине, но иштта хан яра иза. ТӀом дӀабаьлла а бацара, буьйцуш тӀом бара, ма-дарра аьлча, тӀом дӀасецца а бацара. Да, вай президент выбораш хаьржара, вай чохь гӀаьскхи эскар дацара, открыто лаьтташ, агентура яра болх беш. Цундела иштта смягчающие обстоятельстваш эр ду вай цунах, хӀунда аьлча тӀом сецца а боцуш, шайн дальше хӀумаш дарх цигахь леладеш. Цундела иштта хьал ду. Ладно. Давай шу комментареш юьйш ас, а то цхьаъ дийций, дуьйцаш, дӀавуьйту кхинаг дуьйцу ас. Афганистан еш бара. Бара Афганистан еш, цхьацца берш бара хӀинца. Дуккха гӀалча дийлан вайгара дисолла. Тахана уьш вай признавать дан деза, но и ша дега цу хӀуманна бехке дара аьлла, цу тӀе а теттина дӀадаха ца деза вай. Ша долу хӀума Федеральная служба террористической безопасности, и ФСБ ю. И ду массо а хӀуманна, тахана дац иза. ФСБ цхьаъ яц и, КГБ ю иза, НКВД ю, и шаеш шай из поколения в поколение, и ФСБ, КГБ, НКВД ю, церан агенташ, церан стукачаш ю, вай чохь йолу, вай нохчий чохь йолу, вайн юкъахь болу. Цундела вай и хӀума иштта нисдан деза-кх вай дац, аккуратно, массарна а тӀе а ца буьллуш и бехк дац, всё, хӀорш бехке бу, хӀинца уьш дӀа ма бахьанехь, вай шадерг дӀаталур, талур дац, талур дац, вай партеш кхолла мегар ду, е еза, тахана и дуьйцуш Ӏаш почти 4 шо дӀадаьлла со хӀара дуьйцуш, вай гражданский общество хила еза, вай хӀора пачхьалкхехь вай кхета деза. Нохчийн къам ма гӀаьскхи къам санна дац. ГӀаьскхи къам ма, а ну вставай, пошли, надо умирать, воевать, Украина виновата аьлча, цо один плюс один вовшах ца туху. Украина виновата, не виновата. Раз царь сказал виновата, значит виновата, олу, лаъ вуьду цо тӀом бо. Ле иза. Йий, юй дӀайоккху и цига, и бичча цига. Нохчи къам иштта дац. Нохчи къам ма генералш бу. Каждый чеченец генерал. Цундела нохчичунна объяснить дан деза, кхето веза, муха дӀаваха веза. И дӀавахийти, и нийса некъ, шен бертке некъ а цунна и дӀагойти, кхета вай, и цунна и выгодно ду, цунна и полезно ду. Цу нохча санна дика, цу хӀуманна юкъехь, уггар гӀолехьна карадеш, аша тидам бина, уггар гӀолехь верг, лор хуьлийла, тӀемало хуьлийла, учёный хуьлийла, писатель хуьлийла, муьлхха хӀуманна тӀехь, спортсмен хуьлийла, вай нохчех гӀаччӀоле карадо цунна и хӀума дуй, и шена и некъ ша хьалаьцча шайна, уггар дикачу агӀо дӀахьожу и нохчи. Цундела вай оцунах просто хӀара къам кхето деза вай. Ну, вай и мел чӀогӀа вай объяснить дарха, вай партеш йина хӀинца вайн бага божа яблок, хӀинца Украину победа а яьккхина, тӀаккха вай цӀа а дахана, Кадыров вада а ведда, ю ФСБ цигара яда а едда, вай охьаховшар ду боху. Иза расстраивать бан ца лаьа суна, вай суна халахетий ца лаьа, но иза иштта, не совсем это иштта легко и просто дац. Пока существует террористическая банда ФСБ, иза иштта атта хир долуш хӀума дац шуна. Цундела вай гражданский общество хила еза, партеш хила еза, правозащитный организацеш, культурный центрш, кхийра а ца кхуьйсуш, вай мнение дӀа а олуш, гӀарчӀ аьлла вай цхьа позицеш тӀехь а долуш, вай хила деза, цхьа шеко яц, и дан дезаш ду вай. ХӀунда аьлча вай кхуьуш йолу молодёжь кхето еза вай, объяснить дан деза царна, донести дан деза царна. Но цхьа хӀума ду, пока террористическая банда ФСБ вай ликвидировать ца йой, уьш кхеле ца озабой вай уьш, уьш террористаш бу аьлла, тахана вай террористаш ду аьлла дӀакхайкхинчу санна уже вайна ваьш а ду моьттуш дац, ваьш а уже хета а хеташ, ваьш а и теракташ ян еш ду, тӀе ма дагӀийла цара дукха террористаш бахана. Цундела и царна вай даллалца вайга толам баккхалур бац шуна. Баккхахь вай цара дуьтур дац шуна. Вай чу а даьккхина, охьахевшичу хенахь, хьал Кутаев вари, Янгулбаев вари, кхиберш хьа а баьккхина, охьахевшина Завгаевский группа парти юй, уьш хьа а баьккхина, цара вай юха а вай цӀарах кхуьссур ду шуна. Къамел мел деш верг, бакъдерг мел олуш верг, уьш гучу мел воккхуш верг, цара вуьйр ву шуна, чувуллур ву шуна, дискредитировать вийр ву шуна, шайга хиг дийр ду шуна цара. Цундела мы должны понимать, вай хӀуъа вай леладахь, политик еза вайн, правозащита еза вайн, культурный центрш еза, культура еза, искусство еза, шайга еза вайн. Но мы должны понимать, пока существует террористическая банда ФСБ, церан вай жоп дехалца вай Ӏад дуьтур дац шуна, вай пачхьалкх вайга цхьаммо хьалур яц шуна, иштта дӀаэцалаш хӀара. Оцунах кхета деза шуна вай. Как говорится, лошадь вперёд, телега назад. Цкъа, а не телега вперёд, да, всё, тхо хӀара ду аьлла. Дала мукъ лахь. Да, кегаби цара массара, амма вай хӀинца вай болчу кхетамца, хьекъалца нисдан деза и шадерриг. И ду-кх вай дуьйцург, нохчий. Оцунах вай кхета деза. Оцунах кхета деза. Вай ваьш кхетий, ва Ӏалайкум ассалам, массаьрга а, юха чу баьккхинчаьрга а боху шуьга марша догӀий. Вай шадерш а цу хӀуманах кхета а кхетта, дӀадаха дезаш ду-кх оцу новкъа тӀехь. Так, марша вогӀийла, Адам. Кто нарушил Конституцию 92-го, под суд. Конституци массара а йина нарушить. Массара а йина нарушить. Ша вега вайга суд ялур яц цунна. Но вай цхьа низам тӀе даккха деза. Цхьа низам тӀе даьккхина дӀадаха деза вай. Военное время йина йолу, 2022-чу шарахь йина йолу, Масхадовс цара йина йолу и цхьа шура, и конституция хуьйцуш хилар. Иза тӀом болуш хилла хӀума ду. И тӀом дӀабаьлла хӀинца. Уже военные действияш яц. Вай хӀинца дипломатически, информационно-правовым путём болх бан безаш ду вай. Поэтому мы должны исходить из сегодняшних реалий. Политика — искусство возможного. Хьан тахана йолу тароне хьаьжжина дан дезаш ду шадерг а. Тахана и вай ваьш дан дезаш ду. Вайна хьалха и цхьаммо дийр дац. Так, Мустан, марша вогӀу, что это, как это религию отделить от государства? Ешалахь бон цхьа жима литература, ешалахь, хуур ду, что значит религию отделить от государства. Иштта дуьнен чохь иштта пачхьалкхаш ю-кх, религия отдельно, государство отдельно, политика отдельно йолуш. ХӀунда аьлча боьха политика ю-кх и цхьа хьехайо, цӀена бусалба дин дуй. Цхьа жимма образование хьан хилча дац, и хаттар дийр дацара. Иштта хӀума дац, простой хӀума ду иза. «Теория государства и права» книга йиша еза. А цунах кхета деза вай. Хала ца хеташ шена, хууш ца хилча, веза а ца везаш, оьгӀаз а ца оьхуш, Ӏаьржа деллахь, соьга хӀара бо. ХӀан-хӀа, просто хьан эци жима книга йиша, самообразование е, жима кхета хӀума дац шуна. Цхьа новкъа хӀума дац керла хӀума Ӏамадар. Тахана дийнахь буьйсанна книгаш йоьшу ас, книгаш йоьшу ас, интернет йоьшу ас, даиман цхьаъ йоьшуш волуш ву со. И керла хӀума го-кх суна, керла хӀума карадо суна. ТӀаккха массара а иштта леха деза, лаха деза иза. Надо этот канал раскручивать. Я могу хоть зайти. Аслан, плиз, давай на этом канале работать. Хуур ду вайн, сео, сео, хуур ду вайн. Вообще не удивлюсь, что это грузинский под ником Хамзат Адам польский. Ты панкист, сиди тихо. Адам грузинский, Грузия вац цунна, сразу дӀабоху, Грузия вац цунна. Так. Леди, так. Есть политика в религии только в рамках закона Аллаха. Цхьа дуьйцуш ду-кх, политика в религии только в рамках закона Аллаха. ХӀун элира теша арам? Со ца кхийтира. Ва Ӏалайкум ассалам, хьаэца хьакъ долуш хьо вала. Аслан, юристы разберутся, да. Да, это точно, да. Что скажешь? Малаки, проехали, да. Что скажешь про ингушский съезд? Со хьаьжира оцу выступление цхьа саг, маъ саг ву къамел деш. Цигахь дика выступление яра, я не знаю, цу тӀехь лаьтташ муьлш бу, и хӀун ду, со хууш вац и, но хьагуш дерг и суна чӀогӀа цхьа гӀан долуш санна хийтира, неужели иштта ду хӀара аьлла дац. Кхин хӀума дац аьлла, деклараци йина цара, заявить дина, хьадеш долу къамел, чӀогӀа нийса къамел и, со реза волуш къамел дара, а дальше кто за ними стоит, что будет, будем смотреть, будем наблюдать, да. Будем наблюдать. Кхин поспешный выводаш ас йийр яц шуна, цхьаннах а выводаш йийр яц, цхьаннах тоьшалла дийр дац, цхьаннах а, короче, дош эр дац. Точно сайн хӀума хаалц дац. Ассаламу алейкум, муха ду шу? Ва алейкум ассалам. Ты рекламу делаешь преступникам. Муьлш бу теша ахь буьйцурш, Адам, со вуьйцахь? Реклама еш ву. Путин террорист номер один. Обрак. Дала са йойла, Обрак. Так. ТӀаккха юха, аш пока мыслями собираться деш, а? Ас вайн цхьа жиммал долу хьал дуьйшур дара. ХӀара гайта везар ву со, хьан хетарехь, окху вай YouTube чохь болчарна гур ву хӀара накъост, хӀара гайта везаш ву шуна. ХӀара жӀаьла ца гайташ дер дац. ХӀара Владимир Увинальевич Ялунин бохуш, хьовсалаш. Хьовсалаш. Так, хӀара сайн сурт дӀа а даьккхина аса. Так, так, так. Вот. Ага. Собар делаш. ХӀара YouTube чохь болчарна гойтуш ву шуна со, хӀара гайта везаш, хӀара боьха хӀума ю хӀара. Владимир Ювенальевич Ялунин бохуш. 70 шо кхаьчна вара хӀара, сохка чу йиллина ас кхуьнан сурт. Начальник Главного управления исполнения наказаний Минюста России с августа 98-го года по 15 декабря 2004 года. Организатор тысяч преступных ампутаций рук и ног в Ставропольском концлагере ИК-3 больница чеченским людям. ХӀара саг ву шуна, ас кхунах Йосиф Менгеле аьлла, немецкий цхьа садист вара, опыт шиттеш, нахана тӀехь цхьа эксперимент шиттеш. Йосиф Менгеле ву шуна хӀара, кхо куьйгаш, когаш дохуш вай нохчий ИК-3, Ставропольский концлагерь чохь бохуша, цу чохь къизалла лелийна ву шуна хӀара саг. ХӀара нах бийца безара вай, окху наха йина йолу вайна тӀехь геноцид йийца езара вай. ХӀара дара вай дийца дезаш берг. ХӀара цхьа саг ву шуна хӀара, диъ сурт долуш, цхьа саг ву шуна хӀара. Кхо седа бу кхуьнан генеральский, генерал-лейтенант, генерал-майор, генерал-полковник ву кхара тӀехь, получается, да? Кхо седа буй кхуьнан? Я ши седа кхоъ бу. Иштта, и нах бу вай гучубаха безаш, бийца безаш берш дац, оцу сага, оцу Ставропольский ИК-3 чохь, больница чохь. И цара куьйгаш наживую, дийна болушшехь, цхьа а наркоз, цхьа а хӀума ца луш, даха ца дезаш долу куьйгаш, когаш дӀадохуш. Иштта нах хьийзабеш, иштта нах пытать бина саг ву шуна. И саг запомнить вийлаш. Так, посланник Аллаха, да благословит его и приветствует, вёл политика, не выходя из религии. Да, иштта еза, конечно же, дин чуьра аравала ца оьшу дера. ХӀун дуьйцу? Дин чуьра аравала ца оьшу. Просто пайхамар вайн валаре цо вайн разъяснить дийр ду, течениеш дукха ю цу дин юкъехь. Вай хӀун дийр дуй, Рам? Шу охьахевшина, хӀинца хьо дин дойуш саг ма вуй, иштта хаа хууш, хаьа хьуна пайхамар хӀун лелийна, Делера салам хуьлда цунна. Цундела вай цкъа государство йолуш ма юй, вай государство мукъа а яьккхина, охьа ма хевшина, хьой, хьо санна берш, масийтта течениеш ма юй, шу охьахевшина, аша цкъа къастийр ду. Пайхамарс лелийнарг бакъдерг муьлхарг дара, нийсаниг муьлхарг дара. Ну, вовшийн кортош ца дохуш только дуй, как вы любите, дуй, сразу корта баккха безий, вий везий, дин чуьра араваккхий ца бохуш, цкъа аша охьакхевшина, шу цхьана хӀуманна тӀе даккха дезар ду. Аша цхьана хӀуманна тӀе а даьккхина, шу бусалба хила, для этого, наверное, вся жизнь потребуется, Рам. Хьан жизнь юй, и езар ю, посвятить де цу динан. ХӀунда аьлча 1400 шарахьа разногласияш ю, хӀинца Сирияхь чӀогӀа дика пример гайтар вайна. Бусалба нах, ла илаха иллаллах Мухьаммаду расулуллах бохуш болу нах, вовшийн кортош дохуш, вовшийн нападениеш еш, вовшийн бойуш. Цундела цкъа аша къастийр ду иза, но оцу пачхьалкх дӀахӀоттийр ю. ТӀаккха аша охьахевшина, шу Ӏелам нах дуй, дин дойуш болу нах, пайхамарс ву аьлли, Делера салам волу цунна, вукху хӀу аьлли. И хӀума шу аша паргӀат охьахевшина, книгаш тӀехь яза а деш, аса подготовиться дийр ду аша. Аша и кеч ма диннехь шадерг тӀаккха вай къоме потихоньку объяснить дийр ду-кх вай. Мегар дуй, Рам? Иштта дийр ду вай. А то иштта цхьа раз олий цхьа чу а кхуссий аша, шайн хезна долу цхьаннара цхьа хабар дац, и чу а кхуссий аша. Иштта цо бахара пайхамарс. Соьга шина саго дукхаза Сирехь вовшийн байаран вай дуьйцур дац, вайн гуш ма дарий. Суна эфираш вистхуьлуш, шина саго дин дуьйцуш, противоречивый хӀумаш дийцина соьга кху чохь. Цкъа цхьаммо иштта бохуш, вукхо вуьшта бохуш. Цундела вай и хӀумаш кийга а ца дойш, шуна хууш дерш дуй, шу ма дуй хӀума хууш дерш. Со вац, со юрист ву, со правозащитник ву. Ас динца дерг шуьга дӀало ас. Шу специалисташ дуй шуна. Аша и къастийр ду, а оха тхайн праваший, тхайн законий, вай конституций, вай низамций, дуьненан юкъара низамций, вай хӀума дӀа а хӀоттий, пачхьалкх нис а йина, тӀаккха вай Ӏамийр бу нах. Вот и дийр ду вай. А дин чуьра ара волий, ца волий, это уже будет решать, потом будем решать. Дудаевга элира-кх, вай шарӀ дӀахӀотта деза аьлла, шарӀ дӀахӀоттийр ду, бусалба нах мичара бойур бу вайна аьлла. Цуьнан дайна вай цкъа шадерг цхьана хӀуманна тӀедогӀу, тӀедаккха деза вай. Цхьана хӀуманна тӀедаккха деза вай. Суна нийса хаа бохург, иза хӀума ца хаа бохург дуй. Иза селхана йийшира-кх ас, иза собар дилаш. Эффект Даннинга-Крюгера олуш ю иза. Люди, имеющие низкий уровень квалификации, делают ошибочные выводы и принимают неудачные решения, но не способны осознать свою ошибку в силу своего низкого уровня квалификации. Кхетий, он убеждён, ша чӀогӀа нийса ву. Потому что цунна муха хуьлу, тахана цхьа хӀума хьаделла цунна, всё, хӀара ю-кх истина олу цо. Потому что кхин ца хаьа цунна, кхин сравнить дан хӀума дац цунна. ТӀаккха, ой, ванах, иштта и ваххабизм ю, ваххабизм ю, всё, оцу ваххабизмана тӀедерза деза вай бохуш. Лила, цкъа а книга а еш саг вац, я Къуръан дешна вац, я Ӏарб маттахь, я нохчи маттахь, я гӀазкхи маттахь. Цунна, ну, цунна чудиллина, всё, он в это поверил. А потом проходит время, вон хӀара гӀурт ма бу олу цуьнга. Цхьаъ уважать веш волу цо, доверять деш волу саго объяснить до цунна, хӀара гӀурт ма хилла, хӀара ма бу. А, хӀара гӀурт. А, хӀара хилла кхара истина, цу тӀе воьрзу иза. И ду и эффект Даннинга-Крюгера боху. Для того, чтобы что-то утверждать, нужно иметь знание, сравнить дан и хӀума дуй, кхечуьнца, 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 дуккха а хьан сравнить дан опыт хила еза. А для этого нужны знания. А знанеш цхьа меттиг бен яц знанеш йолуш, книга ю и. Книгаш йийша еза. Книгаш ешча бен хууш яц знанеш. Я книгаш ешначу нахе ладегӀа деза. Но ца деза, мила ву ца хууш волу саг охьахиъна, давай полный вперёд аьлча, полный вперёд дӀаваха. ХӀунда аьлча хьо использовать ван мега. А нохчий чӀогӀа атта бу использовать. Лео, витаю. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, вай окху чохь юьйшур вай комментареш. Не думаю, что среди русских есть невиновные. Может, есть процент непричастного, но не невиновного. Анализ, непричастный хилча, невиновный хуьлуш вац иза. Просто иштта хьуна и хетар аьлла хуьлуш ма вац и виновный. Ну, валлахӀи, со кхета шуна, со вац шуна, иштта массарна реза волуш Ӏаш. Саса, Асан, почему я не могу открыть твой канал на YouTube? Сахса, са YouTube реалити канал забанить дина ду. ХӀинца вай стрим Human Rights Center Ичкери тӀехь юьйцуш ю. Хьо Россия валахьама, реалити забанить дина цига вообще йоккха проблема ю боху, цуьнга хьажа вообще даже через VPN ца хьажало боху ца суна. Насколько это так, но бахам боху. ТӀаккха хӀара Human Rights Center тӀехь юьйцу-кх вай хӀара. Так. ХӀара цхьа нах чу а богӀий, шаьш цхьа хӀума язйича, суна иштта цхьа новкъа догӀур дуй, халахетар дуй бу. Ас шуна отвечать деш хенахь, ас шуна хӀунда до хаьий шуна? Нахана и дӀаговзийта до. Шуна, шу, я аша хийцаш долу хӀуманна цхьа новкъа хийций, вас хийций, иш, цунна деш дац отвечать. Чу а веана, анонимный чу а веана, ахьа цхьа хатӀ доцург язйича, хьуна, хьо саг хета хьуна. Суна-м ца хета хьо саг. Так. Дальше дӀадоьлла вай. Правильно, что сегодня тоже ты сделал стрим. Завтра тоже сделай, Аслан. Чат-рулетка тоже как бы необходима тебе, Аслан, донести правду людям. Все эти видео выкладывают в YouTube. Мегар ду, Адам Польский, мегар ду. Аслан, непричастный, просто не успели поучаствовать. Но иза хила мега, бакъдерг дийцича. Иза хила мега. Муха яздайша? Муха яздина ду яздайша цхьамма на YouTube? Супер Дрей. Аслан Арцуев, де набрать. Аслан Арцуев. Цигахьа Human Rights Center Ичкерия аьлла. Гур ю хьуна. Аслан, гӀаьскхи вай цӀера ара бойлча сразу цӀа ма гӀолахь. ХӀунда? ХӀунда? ХӀунда боху, Мустан? Мегар ду, Фрейер, баркалла, суна хаьа вай цхьаьна дуй. Адам Польский, суна хьан комментарий гуш ю хьуна, ас иза гучу ца йоккху хьуна. Ма язде, хӀумаш хӀун леладо аша, хӀа? ХӀунда дуьйцу аша? Кху чохь зударий бу, кху чохь кхин нах бу, ахь язъеш йолу комментарий иштта Ӏа тӀахьара шу, хӀеннахь хе. Бардак будет, боху. Бардак. Бардаккам проблема яцара вайн. Так, хьовсале, аша кху чу а дойла, аша ругаться деш, шу къийсадала дуьйлахьа, хьо за шариат вуй, хьо за демократию вуй бохуш, аша хӀумаш дийцахь, шу вместо того, чтобы хӀара вай беш болу балхах накъосталла дан, шу окху тролльш, окху чохь язъеш долу хӀумаш язъеш деш. И санна хуьлу аша деш дерг. Шу Ӏад Ӏе, я ас шуна банаш йохуьйту шуна. Вай аца реалити канал тӀехь цхьа дика уже ша йолу церан никаш забанить йина. Кхин вас висан саг вацара. Так, се хьо бани вуй дон. Временно вой то пока. Адам Польский, ма е номер, ма е, Ӏад Ӏайша, нах, серьёзно дац, ша дийлеш дерг, Ӏад Ӏайша. Так, со сан жима собаре хилла. ХӀора ду вайн. Добрый вечер, Аслан, как приятно вас слушать. Заира, марша йогӀийла. Хотя бы шо далит. Мегар ду. ХӀора ду вайн, хӀора ду вайн. Вай шой, ши шой, пхи шой бохуш. Дуьйцур дац вай. Деза нохчий нох, нийса боху. Нохчий нох, нийса боху. Хьовсал, хӀинца аша вовшашца къамелаш деш, шаьш шайна юккъе цхьа хӀума а даьккхина, вай стрим сбивать йо аша, цхьа вай, цхьа пайдехь вай хӀума ца дуьйцуьйту аша. Так, ладно. Народ, многие не знают про этот канал. Я подписан на все каналы Аслана давно. И всё равно я сначала захожу на реалити, потом на его канал и только потом узнаю про эфир. Так что многие не знают. Да, ца хаьа дукха болчарна. ТӀаккха вай техник лело ца хууш нах ма буй. ХӀара кху чохь мича чу тӀетаӀе еза, уведомление муха ян еза, там муьлхачу подписаться деза. Дукхачу нахана ца хаьа. Цундела иза-м хуур дара, иццахь цхьана шина дийнахь вай важа канал дӀаер ю цуьнан бан тӀаккха. Нормально хир ду вай, Дала мукъалахь. Так. Майер вара и, мила вара ца хаьа суна, SEO, SEO хи ву, а Майер ву бохуш верг. Цунна ас 5 минутан пока бан тоьхна, хӀунда аьлча шу шиъ вовшенга Ӏан тӀе вийзар, шу шинна дов къаста еш яц шуна вай стрим. ХӀора дийнахь е боху ас вега, Адам, вай иштта леш хилча, вай разборка шина дӀадер ду кхара ша йолу ханна. Будет ли вооружённое противостояние против Кадырова, бо Сага. Против Кадырова бо, кудва, Кадыров мила ву? Против России аьлла гӀерта йо. Вот хьовсийша, вайна, вай уже чудиллина вайна. И оцу разные, оцу наха вайна специально чуьйраш программа яра иза. Кадыров, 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 Кадыров бохуш. Кадыров бекхий проблема йоцуш санна. Дац? Вай проблема Россия, ФСБ ю. Оцунах вай кхета деза хӀенах хе. Аса просто так дуьйцуш дацара. ХӀара шу кхетийта, шу цхьана хӀуманна кхетар дацара теша. И нохчичунна и некъ дӀагайтинчул тӀаьхьа, цу некъа тӀе дӀагӀур ву. А нохчи къонах мила ларлуш ву? Шен мостагӀа мила ву хууш верг ву? Кадырова это шушера. Иза хӀумма вац Кадыров. Цо ша боху, ша хӀумма вац. Шега Москвара Путинна тоха ца еза боху цо телефон. Просто Путинигара саг ву аьлла, цо хьааьлчахьана, я в кусты. Цуьнан видео ю кху чохь, шу хьовсчахьана. Всё, я в кусты боху цо, я къайлавер ву ша. Цундела вай Кадыров вай вийца вийш вац. Кадыровн мостагӀий Завгаевар бу. Цу Кадыровар байина и Завгаевар. И, мила вара иза, Сайд-Магомед Какиев, кхиберш, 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 цара байина. Ну, уьш шаберш а гӀаскхашца бу. Кхийтий шу? ТӀаккха вайна Кадыров, Кадыров, Кадыров бохуш, и дуьйцуш хенахь, вай Кадыровна тӀе тоьтту. ХӀан-хӀа. Вай Кадыров вац вийца вийш верг. Кадыров это всего лишь один из. Всё, один из инструментов. Цхьа жӀаьла ду кхин гӀаскхаши. И всё. Ну, и жӀаьла санна, и Завгаевар ду шуна, и жӀаьлеш. Цу Завгаеварца берт боьлхуш, и жӀаьлеш ду шуна уьш. Уьш вай тӀом чу беанаш и нах бу шуна уьш. Иза диц ма дийлаш. Вайна хӀуъа кхара дийцар, хӀуъа бахар, хӀинца Завгаевар дика бу бахар. И Дудаев, и Дудаеве вай ша долу вай къоман дуьхьал бойла хилаш, Завгаевар бу шуна. Завгаеван гонда хьийзина нах бу шуна. И Гантамировар, Хазбулатовар, хӀинца велла волу Хазбулатови, и ша болу нах бу шуна уьш. И тоба яра уьш хьалха дуьйна дахьа, гӀаскхашна служить деш, гӀаскхашна тӀе болх бина тоба яра иза. ТӀаккха вай маьрша дойлар, маьрша дойла охьахевшичу хенахь, цу тобано, условно боху, Завгаев, хӀинца-м Завгаев воккха саг ву, цуьнан кхиъна бераш ду, уьш шаберш даржехь бу, шаберш ФСБ-н тӀе болх беш бу, иштта бен хуьлуш а дац. ФСБ-н дас болх биний, и да веллачул тӀаьхьа кӀантана дела хьа а дахьий, цу кӀанте олу, хьан валла ахь болх бе, цо ша бийр бац олу, ма санна олу цо, обычно, без сопротивления бо цара. Дела хьа а дахьий, охьадуьллу стол тӀе. Хьажал, хьан дас мотт тоьхна хӀара саг 15 шаренга тюрьма а вахийта, цигахь велла хьуна. Я хьан дас мотт тоьхна, цунна туьйпаш тоьхна, и вийна, расстрелять вина хьуна. Оцу нахе хьан ден дела дӀалур ду, хьуна цунах чӀир хир ю. Олий, цхьа жима бен хӀума ца олу, олу хьоьга цкъа. Маленькая услуга. Просто цхьа мелкий цхьа ерунда. Цхьаъ олу хьоьга, важа олу хьоьга, жима хӀума кхуссу хьуна, кхин хуьлу, прикармливать до, чӀогӀа тонкий психолог, ши аккуратно деш ду хӀума. ТӀаккха хьан халчу хенахь, нана цомгуш хуьлахь, ваша цомгуш хуьлахь, авари хуьлахь, пожар хуьлахь, цу хенахь хьуна гӀоттачу хьа а уьттий, хьуна накъостий хуьлу, хьуна ахча ло хьоьга, лечение йойту, хьуна гӀуллакх дойту. Иштта хӀума хуьлу. ТӀаккха и завгаевскийнаша, цундела уьш шайн потомственно хьабохуш нах бу уьш. Уьш дика далахь, вон далахь, и такой факт есть. И нах а вайн юкъахь бу. Уьш цаьрца вай йист яккха йиш ю. Кадыровара муьлш бу? Кадыровара вай агӀо хила, хала хан тӀехӀоьттинчу хенахь, тяжёлое положение йолуш хенахь, ла ца деллехь, я и Ӏедале окху вай агӀо лакхара хьал ца болабеллехь, я цхьа зависть хиллехь, я шайн цхьа хало тӀе а Ӏоттаелла, и хало ла ца еллехь, дебийллаш бу уьш. ТӀаккха уьш шаберш а шайна къастаде цара, Алсам бехке мила ву, алсам бехке мила вац. Но нохчийн низамций, дуьненан юкъара низамций дуьстича, уьш шаьберш а коллаборанташ бу. Коллаборант — это сотрудничество с оккупантом, тӀевеана волу мостагӀчуьнца цаьрца болх бар бу иза. Цхьаъ хьалха дуьйна дӀа бу, вуьш тӀаьхьа тӀебаьккхина бу. И Кадыров фамилия хьалаяьлла бохуш, Ӏаш ву Кадыров, и ду цо боху. Тахана хӀорш бу хӀинца хьалабойлаш Кадыровн гондахь, цо шена гондахь гулйина тоба ю. Завгаевскийнаша хӀинца вай ичкерийчий, ваххабистчий использовать беша Кадыровара дӀахьакха гӀерташ бу. Цундела вай Кадыровара аьлча дуккха простой хуьлу иза. Вай инструмент хила мегаш ду цу Завгаевский, условно боху шуна аса юха а Завгаевский. Цхьаъш бу иштта, основном цу Теркйистера, цу агӀор нах бу иштта. Но Теркйистера нахана хӀума ала ца боху шуна аса. Просто иштта нислуш ду иштта цу агӀор бу. Урус-Мартанера бу цу юкъа, Котюжтара хир бу цу юкъа, тайп-тайпана хир бу цу юкъа нах. Вообще боху аса. Просто кхетийта гӀерташ ву со. Вай кхеттанчул тӀаьхьа хӀораммо аша шаьш вывод ян еза. Вывод йина, ваьш Ӏеха ца дайта деза вай. Всё, вай тӀаккха вайгахь герз ду вайгахь. Мы вооружены, предупреждён, значит вооружён олу. ТӀаккха вайн уже хаьа, вай использовать дан мегаш ду. И Завгаевский, условный Завгаевский, уьш ша вай Ӏедал Дудаев и дӀахьакха гӀерташ бара. ХӀокху ца хилар церан. Юха Кадыровара гӀаскхашца а бойла, гӀаскхи чу а баьккхина, Завгаевчарна шу хӀума яц элира Завгаеваьрга. Завгаевский тоба юй. Шу вообще ничего ю, оха Кадыровиг дӀало аьлла, Путину Кадыровиг дӀаделира Ӏедал. ГӀаскхаший, Кадыровари, Завгаевари уничтожить дира вай сопротивление, вай дуьхьал бойла болу, вай арабойла хила болу тӀемалой, къонахий, юххе лаьттанаша шайн вийлуш верг цара вийра. А Кадыровара ю Завгаевара дӀахьакхара. ХӀунда аьлча Завгаевара, условно боху шуна, Завгаевара, Гантамировара, Хаджиевара, Сасламбек, Саслахановара, бариш, Аслахановара, масан бариш цига. Тайп-тайпана баркъуш, шавик суна дага ца вовш. Цара уьш дикачу-дикачу метташкахь бара. Доходный меттигаш юй, а хьабаьккхина болу Кадыроварга Ӏедал дара, цара уьш подвинуть дира. Цхьа моральный, нравственный принципаш яцара хьабаьккхина Кадыроварга. Саг вийрий, ваккхарий, чӀирий, ца чӀирий, царна проблема яц. Кхетий шу? Цундела вай использовать ца дайта хьовса деза вай хьенахе. Вай ле ца дайта хьовса деза. Ваххабисту дайта ца деза ша использовать, ичкерийцу дайта ца деза ша использовать. Вай использовать дина Кадырован чу хахкеш ву. ХӀунда аьлча уьш шаьш лара ца белла, царна хаьа, церан задача яц. Бали, они, задача их использовать нас, чтобы победить. Вай дайита, вай чотах шайн польза. Да, вайн цхьаъ кхосса мега царна, ваххабист хуьлийла, ичкерист хуьлийла, бе вац. ХӀай, ши сом кхуш, поддержка еш тхо шу, вежарий ду шуна, хӀара важа бош, цара чухо Кадыров, враг, туда-сюда. И ма дари хӀара блогерш буй гулбелла болу. Шавега обратить делаш внимание. ФСБ цара юьйцур яц шуна, наггахь вай ца дитча, вай даиман вай дуьйцу, багах цара наггахь бен ца йоккху иза. Вуьйцу Кадыров, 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 враг Кадырова, враг Кадырова, враг Кадырова, и шаберш бу. Судхо бераш а ду, хьо вуй, важа блогерш бу, вуьйш а бу, хьал Турцехь и чувелла бохуш волу цхьа блогер ву, Кадыров ву кхуьйцуш верг. Кхетий шу? Вай ле ма дайта. Ницкъ вайгахь бу. Нохчий маьрша, нохчий къомехь бу. Вай ду оцу Россига цецдаийтинарг. Вай къонахий буй, турпалхой буй, дин къомо царна гӀо а деш, уьш бу. А уьш Кадыровара хуьлийла уьш, Завгаевара хуьлийла уьш, уьш дукха бац, цаьргахь ницкъ бац. Вай эшадала, вайн тӀехь контроль яла. Вай организация дина, вай, например, условно Дудаевч хуьлура вай, уьш условно Завгаевч бу, условно Кадыровч бу, вай, допустим, вай условно Дудаевч хуьлура вай. Вай маьрша езаш долу нах дуй, вай независимость езаш долу нах, вай маьрша развитие езаш долу нах. Условно олу вай Дудаевч. Вай Дудаевч хуьлура вай. И Дудаевча 91%, ас голосование еш, ас тӀехь 91% хилар. Со уверен ву, вай 95% хир бу. Цхьацца берш галбойлаш, Ӏехабинарш бац, царна объяснить дича, пропаганда дӀа ма яьккхина. Дийнахь, буьйсанна хьуна телевизор чу хьадуьйцуш хилча, Ахьмад-Хьаьжин некъ, Кадыров, Ленина ма бехар вайга. Точно Ленин хӀума ду шуна, Кадыров Ахьмад цара дийцар дуй. Церан кхин хӀума дан а дац, церан кхечу агӀор дан а дац. Они не действуют интуитивно, они действуют по своим методам, отработанным методам, шайн школа ФСБ, КГБ чохь, шайн Ӏамеш дерг ду цара деш дерг. Керла кхин церан цхьа хӀума дац. Просто цхьа внимание просто аша обратить дича, дӀахӀиттина йолу памятник ши Кадыров Ахьмадин. ДӀаегӀар-кх цара шийттина йолу. Улича Ленина цара переименовать дарий. Всё. И хаа мегар ду-кх шуна цара Ленин санна и программа ю цара чуьйраш. Просто надо тысячу раз повторить ложь, и она становится правдой олуш, цхьа принцип ю цара использовать деш. Тебе надо одно и то же днём и ночью повторять, и всё. И много людей, адам, дукха адама цунах теша долало. Ша верг ца во, не все ведутся на пропаганду, дукха нах ца йолу. Но и даже и пропаганда Ӏеха ца луш верг, если он не, и научно цо и вопрос изучать деш дацахь, запутать во иза. Запутать во, вона хӀара хӀун гӀурт бу теша олий, ва уже депрессия йой, хьера воккху и саг, ша хӀун леладо ца хууш, тӀе воккху, вона хӀара муьлха ву, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун дац, а Кадыровара-м дика бац, а хӀорш муьлш бу, хӀара хӀун ду. Короче, иштта путаница йо цара. Но и пропаганда цхьана баттана сацайой, цу аьшпаши слабость хӀун ю, и аьшпаш совцабой, и хьал пена, морская пена санна дӀайолу иза, хила ца хилча санна. Хила ца хилча санна, баша а ца беш, дац, бийла а буьйлуш, ой, хьо муха вер тийшар Ленинах, Ленино дуьйцург дош хийтар хьуна. Ленин вообще чёрт ма хилла бохуш дуьйцу. Иштта дуьйцур ду пропаганда дӀаяьлча Кадыроварех лаьцна. Ахча а дӀадалахь, пропаганда а сацаяхь, всё, это перестанет существовать. Цундела мы не должны попадаться на эту уловку. Вай дукхахдерш ду шуна. Вай ду шуна. Ницкъ берш вай ду шуна. Бакъо вайгахь ю шуна. Запада, Америка, Англи вайца ю шуна. Завгаеварца яц шуна, Кадыроварца яц шуна. Но Завгаевара хӀинца вайца вовшах а кхетан, уьш диканаш а хуьлуша, хӀинца бу-кх цхьацца разный охьахевшина, кхузахь представительш болуш, хӀинца уже шайн цхьацца къамелаш деш, грамотный а хуьлуш. Цаьрга ахча а ду цара, хӀинца тхо деша дахара 95-й года. 95-й года набор молодёжи Чечни, хӀинца суна точно дага ца йогӀу цуьнан указ, указ Ельцина дара. Набор чеченской молодёжи, пострадавшей в войне, там, для специалистов. И йолу список городов и вузов, университеташ, мича ву иза. Так вот, цу хенахь дуьйна дӀа ФСБ, ну, завгаевский наш ма буй, через ФСБ они действуют. ФСБ ставит задачу, они эту задачу исполняют. Им говорят: «Держи под контролем Чечню». Всё, они держат. За это им можно зарабатывать. Копейки йоккху цара, шайн ахча доккху цара, кормиться до цара, уьш при власти бу. Вот цу хенахь тхо цига деша догӀуьйтуш гулъеш верг, оцу Завгаевн ваша вара приёмный комиссия, экзаменаш дӀаоьцучу хенахь тхоьгара. Цигахь принимать деш верг. Вот и нах цара иштта кечъеш, цаьргахь юристаш бу, цаьргахь журналисташ бу, со ала гӀертарг, цаьргахь Ӏилма ду. Но вайгахь ду иза. Вайгахь цхьа саг тоьаш ву, цхьа саг, цара боху, церан чекх ца далийта, цара лелош дерг, хьо тӀаьхьа кхуьуш, цу тӀехь болх бичарна, вай 10 эзаршкахь ду вай кхузахь. Вай кхуьуш молодёжь ю, церан образование чул а иттаза гӀоле образование йолуш. Кхузахь хьаэцна йолу образование юй вай бераш, вай йоӀарий, кӀентарий, кхузахь болу кӀенташа хьаэцна. И совершенно верно, Адам Нохчичу, вай опыт а ю. Кхийтий шу? Цундела иштта Кадыров аьлла, хьагӀан дела боху, шу кхийтийта боху, цхьа Кадыров аьлла вай ограничиться дича, вай юха инструмент хир ю шуна. Вай юха использовать дан мегаш ду шуна. Завгаев ца велла, веллага Хасбулатов вара веллага. Завгаев элира ас, Хасбулатов элира ма чуьра со. Так, давайте вай комментарийш юьйшу ас. Так. Так, а народ от нехватки знаний всё хватает, что они предложат. Совершенно верно, Мессер. Тебя погубят, брось это дело, боху. Со-м хьуна бакъдерг дезахь, со шаренга вер ву аьлла, охьахиъна вац суна кхузахь хӀара дийца. Так что смерть — это естественное продолжение жизни. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так. Если народ узнает всё, что хранится в архивах Кремля, многие будут удивлены, особенно касаемо Кавказа. Да? А кто-нибудь из них на американцев работает? Кто ты имеешь в виду, Мессер? Кто ты имеешь в виду? Кто работает? Кто из них? Из завгаевцев и кадыровцев? Балахь суна хуур дац, но уьш интересно бац. Западана, Американа дудаевч бу интересно. Кхетий шу? Вай ду, маьрша нохчий бу бийшаш. Цу юкъахь тайп-тайпанаш бу. ХӀара цхьаъ ву кхуза Иракъ хӀитталуш, ваххабист ма алий, ваххабист, хьо ше гӀаш стол кӀел лелаш хенахь, ваххабист бохуш, тхо лелла догӀун, хӀинца ахьа а веана, суна объяснять ца дича, салафит, ваххабист, суфист бен вац, маьрша нохчий вуй, и иш бу ахьа Западан интересный. Уьш бу дудаевч. Так. Завгаев, наследник КГБ, легенда, да? Асан, как ты знаешь внутри ФСБ, что происходит, какие у них программы? Я просто немножко изучаю вопрос, Страсбург. И вопрос просто Ӏамадо, цхьа жима тӀехкхиа хьожу со. И всё, кхин цхьа секрет дац суна. Суна къайла шайн информаци секреташ хьаелла, шуьга дӀайийца аьлла охьахаийна вац суна со. Шайн секреташ цара йийца ма ца юьйту. Ас дуьйцург хьоьга цхьаммо дуьйцур ма дац. Кхетий? Аса изучать до вопрос. Кхетий? Конкретно тӀе а верзе, хӀуманна дуй, со тӀехкхиалц тӀаьхьара ца волуш, ас ша дерриг а кегадо, 24 на 7 дуй, ас кегадо хӀума. Вот и всё, весь секрет дел. Я АллахӀ, мичахь хилла хьо аьлла, соьца связи вала, ас со мила хой. Я молчал 15 лет, ну, я АллахӀ, мичахь хилла хьо аьлла, соьца связи вала. Ас со мила хоуьйтур ду хьуна, я молчал 15 лет, ну, куже не. ХӀу куже не, хӀун боху теша? Соьга луьйтий шо? Кадыров ша пехотинец путинца ву боху, прямой хьа, а хьо ичкерийца ву бохуш, нах Ӏехош ву окху чохь. ХӀан, вац, Рам, хьо ву хӀинца суна харц дерг дуьйцуш. Хьо хӀинца уже, да, хаза дийцина, юха а хьай цхьа провокацеш еш ву. Хьан тӀе вийзаро, хьайн бан ца точу. Вайна Завгаев мила ву ца хууш, оццул яккхий Ӏовдалаш йисина те хӀинца а? Умаров не был президентом ЧРИ боху. Мо не был. Абдулхалим дӀаваьлча президент вацара Умаров, Докка Умаров. Те. Ваххабисташ муьлхаш бу тӀаккха? Ваххабисташ. Хьуна бойзар бац ваххабисташ. Соьга хӀун дийца гӀерташ ву? За слова цепляться гой шу, за слова цепляться деш ву. Так, ладно. Ну, хӀума дац, цхьацца необразованный ву, цхьацца необразованный, цхьацца шен болх беш ву кху чохь. Суна дуьхьал а дуккха болх беш нах бу, суна хууш ду. Конкретно шайн дац, дия, сия, бехвина, тӀекхоьссина цхьа дагӀеш. Иштта хӀума ду. Цундела ас шу тергал дийр дац шуна, шайн дальше тухуш дац. Так, Хьамзат Гилаев, марша вола. Так, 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 кху чохь хӀун ду вай? Нохчий нох. Да, получается так. Получается так. Так, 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 так. О, вай кхучахь уже доккха и ма баьлла, тӀом ма баьлла вай кхучахь. А шу лела ду, эй, нахе. Надолго, надолго, надолго. Вы меня разочаровываете, да. Аса вайн кхузахь кхиъна долу бераш ма чӀогӀа наивна бу, именно с высшим образованием. Цундела вай разъяснять деш ду-кх, леди. Кхин наивный доцуш вай дац, вай ӀийгӀа дина, ну ничего. Они мой брат, иншаллах, они шахиды, которые называли ваххабистами. Какие вопросы, хӀун боху? Со кхечу вац, ваххабист дош ца тайна хьуна. Ваххабист олуш хьадаьккхина тхо хӀинццалц. ХӀинца хьо ван а веана, ахь суна объяснить даллалц. Так. Хьамзат, как? Так, шум дац, кхузахь шайца вовшенца выяснять деш ду шу окху YouTube чохь, хьагарехь. Фу, я. Собар до, Аслан. Собаран дисан дер дацар кхуза, Осман. Это. Аслан, ты заметил, уже есть пропаганда Завгаева, Янгурбаев, хӀума олуш, паника буьйлуш. Да, да, заметил, чӀогӀа заметил, Мустан. А, бини тидам. ЧӀогӀа бокъонна ду, чӀогӀа. ЧӀогӀа бокъонна. Кадыровцы называют. Нет, Рам, их не кадыровцы называют. Уьш вай ваьш олуш дара, кадыровар цойна проектехь бацара ваххабисташ олуш хенахь, дуй? Вай ваьш вай олура ваххабисташ. Это условное обозначение. Мустан, да, совершенно верно. ЧӀогӀа меттах болбовли, значит, мы нажимаем на правильный нерв. Нийсачаг вай, да. Да, да, да. Мустан. Хьо. Ас цхьа жимма полномочияш лур ю хьоьга, Мустан, цхьацбешар цхьа хатӀ доцурш дуьйцурш бац. Уьш просто временно отключить бан я церан комментарий дӀаяккха дац. Дика хӀуманах кхеташ санна йиц суна. Почему вы имеете право иметь связь, а мы нет, Аслан? А, вот тара цхьа а гучувелла вац суна. ХӀун боху Страсбург? Какие связи я имею? Какие я тебе нельзя иметь? А хӀун боху, со кхеташ ма вац. Хьо иштта цхьа ала гӀерташ, нийса хьа а ца олуш дац хьо, и из старых знакомых вай гу моьтту суна аса. Аслан, как думаешь, я здесь изменился, стал другим, потерял доверие, а то Ури меня обвиняет, чёрт знает чем. А Ури нагахь цхьацца наплываш хуьлу Урин ца со. Ну, хӀей, хьовсийша, вай цхьа серьёзный хӀума дуьйцуш дара вай. Аца вай цу хӀуманна тӀера вай отвлечься дича, хӀума гӀур Хьамзат, сан хьуна ала хӀума дац суна. Я за тобой ничего такого не замечал. Цундела вай цхьа къаста а ца деш, вы можете выйти потом под этими уже стримом уже шайн вовшен къаста дийца, ас удалять йийр яц шуна ца лаахь комментарийш. Просто вай хӀара стрим юьйцуш хилча, вай цхьа тема, ХӀинца Адам Польский чу кхечара олуш, еш стрим е почаще, сех-сех е олуш, соьга кхин тӀаккха ас и еш хилча, аша суна гӀо деш ца хилча, цхьа, охьахиъна, ас хьанна дуьйцуш ду хӀара, шу накъостий ца хилча, соьга сайга дӀадала, вай дин къоме дан дезаш ду хӀара, нах. ХӀара суна оьшуш а дац, кхетий шу, вайн массарна а оьшуш ду хӀара. Так. Аслан, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Бек. Путин оцу гӀортан тӀера хьалаьций цуьнга хотта. У каждого свои женитобнаш, да, Ди Соло. Дика ду кху чохь адекватнаш болуш дац. А то боху кӀур валар кхунах. Так, мичахь вара вай хӀара? Собар дилаш. Адам Польский чу боху. Правильно говоришь, Аслан. Валлахи, когда была война, там не было со хьо вуй, хьо ваххабист вуй, вац, все были как один. Ну, теперь гучубойла милю хьуна, хӀу ю, Аслан. Да, Адам, хӀинца. Ну, цхьа хӀумаш дуьйцу кхаьрга чу олу хӀинца шаьш цхьа дийча. Их задача, наверное, хӀинца, сбить с толку ду, и дуьйцуш йолу тема отвлечь йина, ахьа ваххабист элар, ахьа важа элар, цкъа хаза къамел до, я, ю рас олу, ю важа юьйцу, ю дин дуьйцу. ДӀадуьйцуш долу хӀума дӀалаьца, кхета а ца кхета лаьца. Ну ладно. Так. Так. Аса оцу гӀаьскхи ца хьевичарна вовшах летар долуш ду вай. Да, Хьамзат, иштта хуьлуш ду кхара, хӀинца, гӀаьскхи иштта цо кхуьйсуш йолу даьӀахк нах баккхий а беш, цунна хӀума ца олуш, иштта цхьа мегар болуш ду кху нах хилла вай. Ну, хӀун дийр ду тӀаккха? Ду вайна отвлекать вала лелаш ду. Аслан, обратная связь слаба из-за большого количества мусора не по делу. Да, анархист, совершенно верно. Она совершенно верно. Так, хӀара SEO вай, заблокировать, то есть хьуна хала ма хета, Ӏа тӀе аьлча ца кхеташ верг, ас хьо забанить веш хьуна. Кхин кху чохь аша дуьйцург дац. Ас просто сан дог ца догӀу шуьца, аша припираться даий, аша хаза хабар дуьйций, Ӏийла вай, хаза дош олий, юха шайна луъург дийца дуьйлало шу. ХӀинца хӀара рам ву боху, хьуна дин ца довзу боху. Хьуна довзу, ас ба ма боху рам, хьо ву вай учёный ислама, со вац, дац, хьо ву и академеш яхана исламский. Со простой рядовой гражданин, ну, цундела. Мегар ду, мегар ду. Служба безопасности, бо. Да, Хьамзат, тергал ма дин шадерг. А хьо вина лара мегар ду, просто аравала рам, и всё, просто хьо забанить вина. Договорились, всё. И ты пропал, дин, с радара. Ас разблокировать ву Фрея, аш багӀар дац суна, ца хаьа шу муьлш ду, аш ара нийгаш хуьйцуш, ури вуй, со хӀара вуй, важа вуй бохуш, аш со уже тентак ваьккхина, ас уже донгаз ваьккхина, со, цхьа хӀума дан гӀерташ, цхьа дийца гӀерташ ву, аша сбивать веш, отвлекать во. Цундела ас сайн стрим тахана чекхйоккху, со ала гӀертарг жима эла ас, ну, кхин аша алитнере гӀули дара. Асан, что кто ни говорил, я не верю. Ва алейкум салам, Асанбек. Так. Мегар ду, ас цундела, разбанить вина SEO, просто со уже новый ник ю, и сайна ца вайза дела. Мегар ду, Адам Польский, баркалла, Дела реза хуьлда шу. Ну, ас дӀаерза юха тӀаккха стрим. Вай уже цхьа сахьт, ах сахьт сов ду, вай стрим ядо. Мегар ду тӀаккха. Оха тӀе аса сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий. Вай, Дала мукъалахь, кхана лама еш ас хоуьйтур ду шуна, TikTok чохь ма дидича уведомление хьалха ялур яц соьга. YouTube чохь окху вай Human Rights Center Ичкери тӀехь хир ю шуна, кхана хилахь кхана, ца хилахь кхана, и ча лама, Дала мукъалахь хир ю-кх вай. Ну, шайн босех хьакхалуш. Дела реза хуьлийла, массарна хуьлийла, десола, массарна хуьлийла вайн Дела реза. Иза деш ду хӀинца вай дуьйцург, иштта базарийн кхунна, иштта кегада деш ду, кху чохь берш а бу, чу а буьйш, цкъа хаза къамелаш деш, шайн внимание привлечь вай, цо цхьа грубость аьлча ма, ас тергал вийр вац. ТӀаккха ас цо цхьа лартӀахь къамел дича, хӀара лартӀахь саг ву олий, со цуьнга вистхила волу, вистхила ма волийла, и цо шай шен программа дӀагӀо. Иштта лелош шайн тайп-тайпана программаш ю. Цундела лартӀахь верг вуй, лартӀахь верг, вайх верг, маьрша нохчи верг вуй, ас иштта цхьа тергал ца виний, цхьа шайга ца ларам биний аьлла хала ма хеталаш, шайн хетахь хала ма хеталаш. ХӀунда аьлча хӀара хӀумаш кхаьа лелош дерг шу шадерш гуш ду. Кхаьра лелош дерг шу шадерш гуш ду. Цундела вай Дала аьтту бойла, Дала мукъалахь шадерг дика хир ду шуна. Всё будет Ичкерия. Дела реза хуьлда аса а нийса дерг ба. Дела реза массарна хуьлда вайн. Ӏадика йойла шу массеран а, буьйса декъала йойла. Асланбек массеран а, Мустан шу шаверг а. Дала сий дойла шу. Дала мукъалахь шадерг а вай дика кхеташ хьадогӀуш а ду шуна, вай дика развиваться деш ду шуна, гӀазкхий шен ден мире дӀайоьдуш а ю шуна, фашистский Русня, вай использовать ца деш, дальше вай болх бийр бу-кх вай. Так, хӀара накъост суна иштта вайша ву аьлла хета суна, цундела троллить деш вара. Цундела Страсбург бохуш верг вай кху чохь хир вац шуна. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла шу массеран а. Так, зависло, нет? Всё, дӀайойу шуна. Так, хӀара дӀайойу. Ӏадика йойла шаверг а, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.